Tơlơi arăng ngă ƀơ̆ng huă kơ anai. Mơ̆ng kua. Sang anai. Tĕ. Mơ̆ng kua arăng hrơi. Thâo pơrơtŏk pơ-ôk. Anai lĕ pơhiong kăn dâu. Ngă ƀơ̆ng huă. Kơ hal kheng čŏk bui. Lăm mơ̆n. Anai ngă lĕ anai tĭng anai. Čuh pih sang. Kra mơ̆ keh kăn thâo lĕ. Kra kơ răm lĕ, kơ su ñu răm lĕ. Lŏ kơ čit lĕ anŭn, anŭn ƀuh mơ̆. Ñu pŏk mơ̆ tơ anai mơ̆ răm. Kĕt ƀañ ră anai, ƀañ phung tôm. Nar bê pơthâo ih mĭ lĕ. Kâo mĭ Thui, dua mĭ Tri, bruă hrŏm. Anŭn anai, mĭ Thui. Ƀañ tui yơh. Prôč. Ôkê. Ƀing neh ngui lĕ pơkra yơh. Tŏk tơlơi. Ƀañ ưt, ñu ngă thợ ƀañ ưt ñu anai. Mĭ Chu Bi. Kơđah. Mơi, ñu mua ha kơ thơm. Rồi, thưởng thức này, nem nướng. Ƀuh, mơ̆n lah. Arăng lăng lu. Ăn sân tơ anai. Ñu tơm bơ̆t hră ngŏk lăk lă năng lă. Anai. Anai, pe ta. Anai, anai, arăng sang, arăng tih, anai. Bơ nô, bơ arăng đăp. Anai, pô sa. Anŭn thôi, bia ñu kơnh lu đeh. Được rồi, rồi. Anai. Anai, anai, arăng, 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 tih. Tiêu. Ngọt. Tiêu. Ngọt anai. Tiêu anai. Tiêu. Tiêu. Tiêu, tiêu, tiêu. Thơm thơm đê đê tiêu. Anai kơ anai tơ̆ng anai. Bếp, hă? Anai ran. Bếp anai hă? Mẹ. Được rồi. Đấy. Cho vào. Lệch chưa? Tơma huĭ, ta kơ kơ lĕ ta ĕt tơngă, ta thêm dơ̆ng. Hla ka tơm mơ̆ yơh? Hla ih tơm leh riêng. Ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng thư lăng kơ. Ƀơ̆ng thư ƀơ̆ng lah. Ƀơ̆ng ha čô ƀơ̆ng pô sang ƀơ̆ng lăng lŏ. Khăm lah. Mơ̆. Tơlơi thư kă ƀu ƀơ̆ng ah. Dŏ pă kiăng lah. Anai rơlĕ ñăm kơčoh anai. Ñăm đặc biệt. Ñăm lu đặc biệt, ƀing kơ chỉ huy ƀơ̆ng. Ta ƀing čơđai lăng đôč. Ƀing đầu to chính trị. Bộ chỉ huy quân sự thôi anai. Đa hăn loh hăn dŏ kač. Khăm lăng ah đuaĭ ƀă anai. Tar lah. Ka. Tar. Noh. Đăt đĕč lah. Tơm 170 ƀơi. Anai, anai yom. Hiam biă. Huai mơ̆ mă dơ̆. Đĕt mă, hăn ngăn. Tha anai arăng dơ̆. Loại ta plơi 140 mơ̆ng sui dih. Anai, ăn, mĕ Chu Bi tơ khăm ah. Khăm. Thơ. Ih kă ƀơ̆ng mơnơ̆ng kơ lah. Kă ƀơ̆ng thơ lah. Ƀơ̆ng mơ̆ ƀơ̆ng. I try, okay? Yeah. Okay. Ƀơ̆ng. Hăn anai thâo mơ̆n đu sat hăn anai. Mă lu ăl anai, lu biă anai. Măt ră ƀơ̆ng hơwơ̆t mơ̆. Ƀơ̆ng kơ lah. Lu biă. Mă anai lah. Give it to me. Tơm anai anai. Anai ong ya. Bro. Kă ôh ƀai anai. Ƀu ƀăt ôh. Anai, mă. Anai, anai. Wa, anai, anai. Sơ lah. Mŭt lah anai. Ƀai, ƀai. Huai, tơlơi đŏk kơ percent thơ. Yeah. Ƀă. Hă. Čă ƀă ƀă. Anai kỹ thuật arăng ƀơ̆ng bro anai, ƀơ̆ng lah. Năm 2023, lah hŏ. Čơma yơh. Ih mơ̆ mlơ̆ng gĕt tah yom hloh anai tah. Ih ƀơ̆ng, anai yơh. Arăng brơi lu ƀing bộ chỉ huy quân sự soh anai ƀing tơhan. Mơkăn dŏ tač. Kơ ƀơ̆ng djơ̆ ôh. Mơ̆ng ta pơkra anai ta ƀơ̆ng djơ̆ lah. Mơ̆ng arăng pia kơ anŭn. Ta ƀing ƀô̆ pơkŏn anŭn pia. Ƀơ̆ng hŏ. Jơ̆ lač lu hŏ. Lu. Hiam yơh. Đĕk plŏk yơh mơ̆ng ñu tơ noh. Hăn lah. Nu. Kâo ƀơ̆ng. Thủ tướng. Anai, luật. Kăm. Anai, dŏ kơ bộ tư lệnh ƀơ̆ng anai. Yơh. Kăm. Lu ƀing than loh hăn dŏ tač. Ñu đi. Anai, anai, ôm trùm ra tay rồi. Ƀơ̆ng thư lah. Ơ. dăng anai nă. Ŏng lih blư̆, prŏng ngă kơ bơnai. Blư̆ lah. Dua ñu anai phục vụ kơ ană apui điện. Anai ƀô̆ mơta anai tŭ anai rĭč. Kơ yŭp hăt ñăm, ñăm energy. Anai, tơlơi nong mơrông. Anai, bruă ƀing ñu. Anai, apui đưm lĕ apui anai. Ơ, čian anai. Ngă ƀơ̆ng huă dơ̆ng čian dơ̆ng lơ lơ. Ƀing anai sai ah? Tơdah lĕ mĕ pă mĕ tha lĕ. Mĕ čang ñu sa pral lĕ anŭn kơnơ̆ng mĕ hmâo, mĕ blơi bơni kơ ñu ƀôh. Lĕ anŭn čang Ơi Adai pĭt kơ ñu. Brơi sa pral jing tha lĕ, ñu tŭ anŭn, thâo laĭ anŭn. Hai. Thâo laĭ, ƀu ƀĭt. Kual dơ̆ng hă? Mơ̆n hmâo nong ôh, tơ hmâo mơ̆ biă ih tơ mơ̆ rơngot, mă, thâo krăn, prŏng prŏng anai mơ̆. Kâo kơ thâo laĭ lĕ, jing, mơ̆ prŏng prŏng anai. Tui ñă kơ ñă thâo lĕ, tơ mơ̆ tui mơ̆ mă, kơ tui lĕ đa, đa tui hĭ, tơ kơ laĭ, tơ mơ̆ ñu laĭ, đa tui đa hŏn. Mơ̆ ñă soh kơ anŭn, tơ ñu taih mơ̆, tơ mơ̆ gir mơ̆n tui hĭ, yua hĭ ñu laĭ. Kơ sơ prŏng anai anŭn mơ̆ thâo hĭ, tơ rĕ mơ̆ mă yơh. Anai khăp čang anŭn mơ̆ ñu ngui hĭ. Kâo ơ mơ̆n anai yŏng kâo laĭ. Kâo pơlaĭ ơ, kơ anai kâo ơ. Kâo gir mơ̆n tơ kơ hmâo ƀiă ƀiă. Tơ. Tơ pơtlon. Tơ pơtlon. Tơ kâo, tơ anai kâo laĭ kơ thâo hmâo laĭ lu ơ. Jing hrơi anai, hrơi Sabat, tơmata kơnang Ơi Adai pơrơbit, hăng tơlơi kơƀah, hăng tơlơi sat sat. Mă, tơl kơ rơngot. Kâo dơ̆ng sa čô mơnuih ƀu dưi hmâo anŏ djru glaĭ ană ƀiă kâo, ƀu hmâo anŏ hơdơr kơ ană ƀiă kâo, ƀu thâo čai prong. Mă ană kâo hơdơr kơ kâo, kâo mơak abih pran jua anai kâo bơni. Ayŏng adơi kâo. Čê kleng kơ kŏ. Mĕ ama ñu pai đĭ, tơlơi tŭ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, pă kleng kơ mrong, dơ̆ng mơđet rong prong. Hmâo laih amăng sa črăn jing Ơi Adai ñu pơčah đĭ, kơ tơlơi khăp, tơlơi pap, jing Ơi Adai pô. Mơ̆ tơl glaĭ, mĕ ñu anai đĭ teh anai. Ta anai, mă ta kơ anai thâo bơni tơ ta. Kơ anai lah, ñu lah, phung thon, phung ngă ƀơ̆ng huă mơ̆n kơ ta, glaĭ ƀah, ñu wĕ, mơ̆n ta bruă anai. Tơ ta dŏ ƀơ̆ng ta anai, ñu tla pŭt sang anai wĕ yôm. Tla điện, tla ia, jao kơ ƀing ñu, tŭ ƀing ñu dŏ, ta mă tleh tla, ñu ăn yôm anai, anŭn. Ngă ƀơ̆ng huă anŭn lui wĕ, lui mĭn tơ mơ̆n, glaĭ. Kơnơ̆ng djuai gah mơi lu mơ̆ ngă, lu mơ̆ pŏk kơ mĕ ama, ama tơl sĕ. Krĕ tơ mơ̆n. Anŭn ta bơni ta yôm tơ mă, sĕ ană ta thâo bơni kơ ta. Anŭn hrup hăng pih pang. Ta taih ñu, ta čăm ñu, ñu tŭ yua. Ƀu ƀuh čŏk lŏ či. Či lŏ ƀu ƀuh čŏk lŏ. Mă tơi lŏ, mă tơi lŏ. Đa, ƀuh yơh. Sa, ƀai, anŭn dơ̆ng lăp biă. Sa, dua, tlâo. Mă hĕ hna ăn tŭm nă kơ tih nă tui in tŭ kiăm biă lah. Ui, ăn či dŏp mai mă kơtŏng mă kơđeng. Mă kơtang kơ kơtang kơ weh. Kuat ah. Kuat ah, sĭ tơlŏ yơh, wơ̆t anai. Kuat. Anai anai. Đi đi. Ôi. Kơ plet apui dŭm kơ anai. Ơ, laih anŭn laih tơngan nao ah. Ñu tŏ đuaĭ ah. Bơ, lăi đi bơ. Sa, dua, bai, bai, kơ sô anai. Lăi, sa, dua, Ya. Lah. Lah, ung ya. Ơi. Adih, brơi Wia dŏ tơ̆ng krah lah. Đó. Sa, dua. Hă? Sa, dua, tlâo. Sa, dua, tlâo. Sa, dua, tlâo. Oh, Jolin. Hello, hello. Anai pô anai chỉ huy quân sự ñu pha món ăn. Đuaĭ tơ. Salad tơ lui khen ƀơ̆ng mơnơ̆ng ñu bơ̆n. Krăn mơ̆n đah hlơi anai. Hlơi, hlơi, pă hlơi krăn mơ̆n hlơi. Hello. Lucy. Thâo pơkŏng lah. Mĕ ñu. Kŏn sem sơm. Mĕ phôn thâo. Thâo. Tăm mơnuih hlâo tăm anŭn. Kơt lŏ ai plĕ anai. Lah, in đĕč. Klâo tui anai, ja kơ mă keng, mă čim. Ba, anai kơ ba. Kâo tơguan ñu ƀơ̆ng lĕ anai ah. Nao, ƀơ̆ng pơ anai kơ pơwir gah tih anai thâo. Bún bò Huế, anai arăng laĭ anai. Bún bò Huế kơ lĕ. Ha. Kơt bún. Bún bò Huế anai. Anai, kơ lah. Kơ lah. Kơ biă khăp. Nè. Ong khuai, khuai jŏng tŏ kă tŏ. Khăp, kơ ñu srŏng kơ buă phôn. Ai kơ tơ kơ. Tơ čang ngăn kơ krăn, krăn jŏng. Ê. Anai luật arăng pơpha ñăm ŭt anai. Ơ wia anai. Ƀôh ang ƀôh yă. Wai dêh, yơh. Anai ƀung bà Huế. Anai, anai ƀơ̆ng pơ tơmi anai, ƀơ̆ng tŭ dŏng. Ƀu hmâo grê ôh. Tơnap tap dêh. Năng rŏ laih ƀơ̆ng laih anai. Tui ƀiă. Rơ̆ng brơi tơ grê. Mơ̆ grê. Ƀơ̆ng hă? Hrăp biăt rao, hrăp rao biăt. YouTuber Mamo. YouTube ya. Ừ. Bữa nay anh ấy đã lên chức rồi. Hai chức. Bơnga anai. Hai chức.